Apa? Sorry ya. Luar biasa, sampun niki ngayah di Pura Dalem Seronggo, inovasi tiada henti. Batu sikat panggung ini nih. Tok. Nggih, niki baru niki sareng sami. Oh, nu paling bangkéné tuh. Ada mata selamat bangkéné. Tapi pasti selamat, ané ngundang Jero Mangku Selamat. Ané ngundang Jero Mangku Selamat, watangan pasti selamat, masyarakat Seronggo selamat, rahajeng rahayu sareng sami. Nah, iraga nih ngomongang seni, asal bo di Seronggo sing tendek. Wah, tongos payas baru di belakang. Baru tuh. Durung men kasa. Liak sing bani macelep. Misi kasa kéné kuning karena nyekah tuh. Jung payas dikit. Wih, nu plester tadi. Serongga gitu loh. Sing jero jumah jani Kuala Lumpur tuh masuk payas. Bisa tenguk Kuala jani astungkara niki, bidani suni tiang sareng sami, mangda sami ajak kena rahajeng rahayu. Ni Calonarangé bus semengan san pesu. Misi cicing san tumbén nepuk cicing monto gedéng. Bangun kéweh di panggung cicing. Ini sebuah bagian pelestarian seni, makanya misi satu ini misi cicing, karena cicing itu adalah sebuah intonasi budaya kita yang mulai hilang dari muka bumi. Tapi mawinan cicing di Bali niki mangkin sudah berubah fungsi. Yén pidan cicingé ubuh, anggon nyaga tuan rumahé, jani tuan rumahé nyaga cicing. Yén pidan nang ubuh cicing jelas tuh. Anggon nyaga makanya cicingé melebang, tuan rumahé di kamar, jadi lén cicingé di kamar, tuan rumahé pules di sisi. Bila perlu kerangkeng, pang sing ilang cicingé, karena cicingé mal. Yén pidan cicingé lén. Makanya jadi coba Pak Dén tiang itu ngubuh cicing papat, mamané Ati. Ati tengan kilo, semengan tengan kilo, bengai tengan kilo, peteng sore tengan kilo. Ya kanggo ngepindah mah. Kata kono dikit dong Pak Dé. Dipindah dar cicingé nak bang. Ah, as bulun nyen. Oh bener Pak Dé lengar pindah mah. Coba Ati makan gemrong bulun. Makanya cicing jani beda. Yén pidan nang ngubuh cicing jelas tuan rumahé nawang apa tekené, nyén tekené. Yén jani ngubuh cicing apa ben cicing ané kacangan cenik tu ngongkongné patuh. Maksa yén pidan cicingé lén ngongkong uli ngongkong kudu. Jelas. Wah, yén tem semengan cicingé ngongkong terus ngongkong. Tamu teka. Asal bosnya atau keluarga teka lén menjadi cicing. Cicing. Asal be nyén ada nak ngirim cetik bebai pepasangan sandikala cicingé kerong. Madak-madak ada cicing ngomongnya. Oh, tuh siap tuh. Yén peteng nih, nyén ada jam tengah 12 atau jam tengah 3 cicingé keraung-keraung tuh nak murung ngeliak tuh. Lén munyi. Nak ngeliak tuh. Asal bo ada nak mati teka lén munyi cicing itu. Ambulan. Oh, pasti mati tuh. Makanya jani lan bareng-bareng kita harus peka dengan suara teknologi. Kita harus peka dengan gejala-gejala alam. Berteknologi boleh, tetapi jangan pernah melupakan tradisi, adat, dan budaya kita di Bali. Ini sama. Mari tiang matur suksma ring para YouTuber sareng sami sudah menyuarakan seni budaya, tetapi mohon juga dikoreksi, mohon juga diedit mana bahasa-bahasa yang salah harus tetap diberikan edit yang benar. Dan mas satu hal, satu hal lunas tiang para YouTuber sareng sami. Ketika seniman dibully, YouTuber yang mengunggah harus bertanggung jawab atas apa yang diunggah terhadap seniman-seniman yang ada. Nunas sareng-sareng. Pang sing cara medagang tuh kutang kan, Pak. Suba buliné cara pidan, sing ada mesaut. Nah, niki perlu. Kenapa? Baik buruknya Bali tergantung pada kita semua. Ajeg tidaknya Bali tergantung pada krama Bali sareng sami yang hidup dan menjaga tanah Bali yang tercinta. Iki jak onyo. Makanya pang onyo berperan. Kenapa seniman ini kan acara sundel. Seniman nika cara sundel, di numi iki konyang nganggo tiba sing ada gunane, metakon sing ada. Di matine paling aget mang amo ring acintya. Oh, itu bangke itu. Itu bangke super hebat tuh. Bu mati hidup ini. Bu hidup lagi mati, mati ini hidup. Hebat dia di Bali. Makanya raga bersyukur dia di Bali mangkin, karena mangkin tiang ayah ngajak nyamu nih nak kecemengan nih. Calonarang konen pragat mungkin nih. Yu, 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 yu. Siap-siap. Ya, oke? Oke? Oke. Di Tompel lagi. Dia ngawak-ngawak ci ngomong ya Tompel jadi. Udah di Jero Gede. Ken Mediksa. Dadi Kerta Desa, kayak dadi Sulinggih. Kayak tu dadi tarian guru. Punyo aja kayak ci. Bel, ada bang? Hah? Nyen. Oke. Yo no meju. Tepuk tangan. Bel. Wah, iya. Seru di kafe ya sana. Bapak sehat. Sing kenyel kolongané, Ru. Kadén ci cang gedé sprét, kadén ci ulah ci. Oh, bang, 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 mumpung nu kuat pungutné. Saling berkeras. Wéh, nih besi. Siap. Pidan nih Tompel nak penabuh masih. Ini ada yang bungut nih. Eh, Rong, angkat deh suara Rong. Rong, Rong, angkat suara aja, Rong. Tuh gondrong itu. Rong, Rong. Langsung masang sound system ngadep tahu itu. Lem, lem. Angkat suara, lem. Lem. Nyén. Teh. Teh, Bang. Di putih ada nih. Tadi putih ada selem. Puun buka kateh. Begitu. Makanya luar biasa akhirnya band Manado Raya niki ring Pura Dalem Kagat Serongga yang luar biasa. Tiap, tiap. Yén dini ngaé Calonarang sing ten sepi. Apa sebab? Karena begitu persatuan dari Serongga ini luar biasa, uling sesuunan. Jadi sesuunan tedun, dari sesuunan tidak pernah pagi. Iya. Siangan. Tedun jadi. Sesuunan di Klungkung sing nyidang turun. Adi gitu? Tidak ada tangga. Tidak ada tangganya. Tojan. Tojan. Sing ada tangga. Tuh bén besik ané di gumi Sari-sari itu. Sari Merta. Sari Merta. Ada karya ditu. Oh, nak sesuunan di Tanggun Titi masih sing mriki. Masa metonan? Sing ada hubungan apa? Padahal sing Ini kau coba. Ini nak semeton nih konyang nih, makal dini nih moni liu nih kada ci konyang, banyak Serongga kan nih, siangan ada mai. Nih, nih ngayah nih penabuh dija kada ci nih. Dija. Dija ci. Halo. Iya, menggambar cang lah ya, Mas. Sing, sing, Bang, Bang, mumpung nu seger, Bang, Bang. Apa numpung nu seger, cang semua pesu. Sing, kena ngayah. Penabuh niki segegong. Segegong A. Segegong saking sanggar E A. Eh, kan tuh, apa nih? Dia lain ya. Uli aja tuh. Eh? Apa? Lo, lo, pe. Ah, léak ulu-ulu tuh, Pak. Segegong GGB. GGB itu apa? Gedeng Gedenan Bungut. Oh, asik, serius. Makanya luar biasa. Dulu, Riza. Sing, sing ora. Baik. Oh, sombong, sombong dia. Hei. Masalah ini mani, oh, nya kada gayor, gayor, mani pragina sing semaco, gayor. Eh, cang tepuk saja tulisan mondo, Ci. Badane Genta Manik Serongga Gianyar. Ada hal yang berbeda, jadi ketika ci tampil merasa aja pusing. Masa? Panggungnya melen aja. Jani mau bisi batu sikat, latnya dini ci kena panane madan padang kan? Padang misi semat liu. Pidan Kuala Lumpur. Jani mau batu sikat misi satang langsung, coy. Ajan lu. Penonton ditata dengan apik beginilah sebuah, anu. Di belakang pura masih keren misi kéto, misi pagar. Ngencah sambilang mabalih kéné ditu nyida. Belakang pura tuh misi pagar. Iya, nah jadi mau ditata dengan baik. Hidup baik. Pak kuda ci Calonarang dini, ni selalu ni kan. Kayu ni sih ngisi dang ni. Dekorasi ni. Ané ilang ke singo ni bawah ti jo. Jani mau mengganti. Hebat, oh. Ih, hebat Serongga, coy. Tiap, tiap tahun. Serongga hebat ni, pecalang uling baju di selem jadi parah. Dia macam-macam, jadi kéné trepi nak mau balik dini. Nah, kalau kéné nang ajang ada madan seni budaya Bali. Cuma ci kok sing ada di kéné, oh? Iya, karena dia sing lah dong. Sing bukan sing lah. Ini nak gedé désa Serongga. Sing bukan. Eh, Serongga terdiri dari empat banjar, Pak Haji. Banjar Indomaret. Banjar Indo. Maksud yang empat niki kan jingak Pak B2. Empat tambah dua, enam banjar ini. Sing orang empat, Bar. Banjar apa kan ada? Iya, makanya pelajin maji yén macelep ke désa nanak pelajin betata wilayah. Oh, oke. Banjar apa gén. Ah, tuh. Ini ada anak kalau ada désa Serongga. Serongga. Désa Serongga itu terdiri dari dua. Eh, lihat. Terdiri dari dua, ada yang disebut dengan Serongga Kelod, ada Serongga Kaja. Dan itu. Sing seken cang. Banjar di sini. Banjar ada enam. Mana main sama lu, Ci, aja cang orto, Ci. Banjar di ini ada enam, ada banjar. Banjar apa? Ini menjadi on pas Paulin ini saya berdawang, Pak. Banjar apa, kan? Napa? Serongga Kaja, Serongga Tengah, Kelod, Cebang, Tepak, ada enam orang ada. Apa ulu-ulu di balik? Bebenah, Pak. Benah cang paling di jalan lebih dua. Das kan orang cang kéné. Besut sidang nih. Ingat. Besut sidang di Jakarta. Ada gitu? Surya Paloh nyidang main. Awak si Surya Paloh. Partai kita harus bisa memenangkan. Banyak kali gitu. Nah, apa pesuang ci buin? Bang, bang nak pang manggo gén semuk ni tu. Kadén ci tukang undang, kan? Adi, mati lampu, Adi, ilang teka mé. Ini gelis. Betepuk ci, tekep mik ci gelis. Matiang bin pok, bin pok kayang mik ci gelis, cang. Matiang bin pok. Eh, mik mahal, eh. Bin mahal, mé melan bungut cangé kén mik ini. Yén nyidang beli bungut cangé, cang nyidang beli mik ini, dasa ka beli angka. Ngomong ki dasa ibi beli es teh ki cang main. Karena sama pis bukan. Kan pis cang. Ya, kéto ada aja mau bagian lemau. Angkala raga ngelah penghasilan, kéngkén cara penghasil tu pang, pangnya dedek si raga tu wangi, mayadnya liunang. Do ben mila-mila ci ngoto mayadnya ke buroné, ke buroné, ke kawinané, do kawin sekala mayadnya malu. Nyén. Reraman ci sayang malu. Eh, yang cang tu jadi tawang ke iman coba nganten, nak meli nang biem bidan, yang serone nganten adané swadarmané, rama rena ring putra. Aduh. Kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Ya, jadi bo raga nganten mabadeng, swadarmané putra rena ring rama. Kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Masih. Angkal tu jadi rama cang mang pes. Angkal dah bo tu mé, mé, mé. Ngoyong mé, demi mila, demi nyampat genep bin misi. Né ada pes mé, ada pes 100. Kéto naik. Udah. 100. Ngomong rerama pes 100 ke gumi serongga ci kampanye. Pang cara paling dermawan. Wéh, cang lebih dermawan daripada ci sing emang apa? Cih. Inggih. Cang sing juari ngomong, Bel. Inggih. Yén cang ngemang mémén cang dén sing cara ci 100. Mesti kuda. Kuda majait barang mémén ci kadang ci ngemang ci pes 100 kanti gumi serongga ci kampanye cerita gagal ci. Eh, daripada ci, mémén ci bom jait, ci sing emang ide pes. Sing taén mémén cang di majait. Mending ci ci lekad. Mabangkes kan cang lekad. Maksudnya kan? Pas beli mémén cang ngalih madan ayu. Hei, sing lekad cang. Kadén ci nuk cang lekad. Cara dengis ini. Sang Karno lija lekad. Uling jo. Uling di kupingé lekad. Uci uling cunguh. Uling di cunguh. Bener jeneng ci cara tapuk. Ungut ci cara tapuk. Makanya waktu Covid cang si malu kena. Boleh kena kan? Kudu baju mémén ci pes. 1 juta. Kudu nggak? 1 juta. Serius? Ci mareng ngemang 100 bu kampanye. Pangenah ci di seluruh Bali bahwa ci sosial, ci bares kén mémén ci. Cang 1 juta ngemang. Sing juari koar-koar dini. Nah, nah, cang ide pelih. Lu ngapain ide pelih, cang sing ngelah pelih tu. Sing gitu maksud cang, kadén cang ci sing kan mang di rerama tu. Ci mareng cang 100 ke cang ide, ci 1 juta. 1 juta tu. Wih, gede hebat ci ngapa? Bah, belajar ci mai. Nah, cang ide pelih. 1 juta bang cang né, né, mé, kayak gitu, cang. Mé, mé, mé. Apa né? Pipis, kadén mémé, apa né, luang koran, kadén pipis né. Mé, niu kéné né. Mé. Abo-abo, rezeki né, mé, agak dah. Men kéné mémé ci. Abang, bang, panak ci. Anak tua kita, biar mah abo-abo, pasti mau panak ci, bang, pasti kita ngomong. Panak ci, bang, ngomong SPP. Sing nu panak SPP. Oh, ulian ibu man beasiswa. Sing nyak masuk, bin. Abo mé abo kagak. Oh. Sing cai ngabo, mémé ngidih 100 gén. Onyo abo né. Oh. Ih, liu né ngak abo. Tuh baik, ci, kan suputra, ci, ada. Wah, ci mareng ngemang ide 100 kan kampanye, ci. Nah, cang ide pelih. Cang 1 juta sih mau. Wah, deket-deket kayak mémé. Rahayu. Eh, bares tuh, ci. Eh, yang kanti rerama ngemang restu panak kéné, ci, apa kayak gitu sukses? Makanya cang sing tan. Yakin itu, ngap? Rahayu pejalan. Cang kéweh cang ngalih restu kéné, ngap. Lais, ci. Cang kuda lempidan mang mémé cang kéné seten mang restu kéto. Setiap karya di Serongga ci alih biar di Batuyang seten ajaka gitu. Wis nyerempet ke bungut ci. Mémé cang pang kuda pang cang pestén si cang mang restu kéto. Lo rumahnya masih gitu. Engkén. Terus bang pipis jak panakné gitu kadang-kadang ukuran 15 juta bang pipis. Beliau. Tensi bang restu kéné jak méméné. Uliannya pedih. Ing stroke mémén. Genang mang restu. Buat gitu. Buat gitu. Nah, nah, majalan-majalan dia sih majalan ngigel di Serongga gitu. Oh. Punya jalan. Tapi teman dia mémén dia. Jelep mémén cara ke kamar. Kemudian. Pesu ngabut diuk sih. Ngabut diuk. Selat. Mai mana? Engkén. Engkén mé. Nyimak pipis mémé 3 juta beten kaleng gitu. Oh iya, Pak. Ci mata 1 juta tuh boleh hijau. Beten kaleng ya. Kudu cuma ci pesa. 3 juta. Mémé ci bagi? Satu. Mémé dua? Jangan. Nah, bungut ci. Ke Serongga. ci kampanye. Memang 1 juta, ulian mamaling. Sing maling, cang ngisidang to pang sing galengé mabekel pipis. Nyén mabekel. Nyén ya kucit ngorin pesu. Nén nyamleh ba kucit butuhané pesu. Eh, nyén ci ngorin pesu. Inggih. Wis mémé ilang. Bener kok wis mémé ilang. Yo, yo, ah. Banyak tuang pipis dini. Ada tuyul. Eh, yo, cuma pis. Wéh, ci melengah, ci. Ci, anak durhaka dah, ci. Apa? Anak durhaka dah. Durhaka. Oh, maksudnya, pas mémé, ci, cuma, ci. Lemes sama lah. Lemes, ci, cuma pis, cuma, cuma. Ci, apa? Eh, kalau belajar, ci, yang do, ci, cuma mémé, ci, tadi ikhlas, apa? Ikhlas, eh, apa? Langsung mémé, ci. Mémé, ci. Yo, nah, tuh, dong, yo, polos. Polos. Ci, durhaka. Eh, ci, durhaka. Nang lu pis bang ci puan, do. Matus sing apa sih? Pis tuh, Mas, eh. Iya, iya. Lain belum nih, Pak Jang. Ih, ci bareng nih, Dek. Lu jangan durhaka dah. Eh, lemes seneng lek ati, ci. Ngomong ke bungut, wajah apa? Apa? Cang paling baik dini. Apa orang, ci? Montor ci meliang lengis 300 tali itu pis tuh, Mas, yang montor. Tapi kayak montor ci dulu. Ternyata kita orang durhaka. Durhaka. Oh, bukan aja bilang akhirnya. Oleh buat anak itu. Ngaji, Mak, pis mémé, ci. Lu cang bae. Baik, ya. Nah, beliangan apa cang negeri sih. Bungut, ci. Langsung dulu durhaka, ci. Mesti. Iya. Iya, Om Wati, Dek. Enggak. Kéné semeton di Seronggo semangat nih. Luar biasa. Panggungnya hanya pekipok-kipok, ben lah kajau, ben lah kangin. Bila jani bupati misi batu sikat. Apa? Sing ngrasang ci benek melih nang nyem-nyem batu sikat. Cuma cang di pura gone ukane masang batu sikat sing idang. Ada sing? Batu sikat tuh batu yang maling. Ada sing maling. Ini di pura jangan minta CCTV. Wah, aman pura. Pura aman, telah hilang. Ada hilang? CCTV. Balik mau ngerti jangan ngomong. Udah di pura jangan CCTV. Ya, apa semua? Eh, cuma aja biasa gitu. Mau kemit, mau apa galang? Pulas betul. Sing kemit ada itu. Apa dong? Mau kisik pulas. Ya, cuma aja nang kemit apa galang? Mau galang biasa. Iya. Mi cerita cuma aja mau kemit dengan. Kemit biasa menjaga cuma mau benahnya megadang, menceki gitu, mesepirit gitu. Dia anak itu apa cukup bro? Wah, cing. Men daripada pulas. Pesatian apa naik? Iya, pesatian. Kemudian sepirit apa cukup bro? Men daripada ci galang apa ke bro? Eh, yang pesatian itu kami. Betara angon ci satpam. Lu ngosin ci pulas. Nanti Men daripada sepirit apa ci? Apa gunanya sepirit menceki apa cukup bro? Kita sebagai orang Hindu harus memiliki spirit yang jelas untuk menjaga adat budaya kita. Sing, luwung pesantian lu. Iya, santi damai. Oh, menyak damai cara jumah cange seka santi tuh. Inggih. Cara truk ngabo bias menek di Seronggo Kelod tuh. Inggih. Cane mangkin. Truk ngabo bias gitu menek. Mengke apa boleh nih? Nah, baru belajar tuh saya. Jangan bedeng kejadian panak cange di rumah sakit. Hah? Oke, tuh cang umah ada, dau cang ada pura. Hah? Melak, melak kangin gue corong gitu. Oh, ke rumah sih. Tong speaker. Baca titia. Kipekang cang kelod. Ani kelodnya uyut kipekang aja. Ini dah jadi uyut gigi kangin. Cang Pak De, gigi sang De. Ini nak panake gelem. Do nak ya aja jumah panake nak odalan nih. Mau deket ingat. Ya bahasa cangnya aja getep cang kabel corong. Langsung suka santi gini. Langsung binaya apa ya, Pak? Engke Pak De, sing nyak corongnya kedisin, kedisin, kedisin ampli mau kudus langsung. Sing belum, belum ngewing bangga. Yen ke pura ada Mas Sandi, sing meceki, Mas Sandi. Ini bukan melasti bincang ke segara gitu. Yen 16 sing mula ke segara. Kengke kena ci, kena ci ijo nang ke belas sing. Sing ugane ci ke segara tuh ada ngapa pajang gitu. Bededung gitu misi. Wih, repot saja. Ada repot. Ini repot kengke di sesuwun, di sesuwun medal. Lu melemah ini. Eh, macam bano medal. Apa gitu udah dini? Cong, sisi gitu. Mungkin. Badan cang kresek. Eh, lemah lengah, cuma dia ada ci kresek sing tadi gitu. Ada sing. Cembano nangon naik. Maksudnya cembano. Dinyo, dinyo, nanti ke sekarang mau cembano, mana misi, kene misi mau pajang. Ya, paling cenik gedong kunci, dah bener dong lagi. Misi mau pajang. Pajang. Oh, repot, bin nyebut kresek kan sing belus. Eh, pajang tuh simbol tuh, Yan. Kresek masih simbol. Simbol apa? Sumur perlindungan terhadap hujan dan cuaca panas. Bungut, Ci. Lanjut, tentang sesuatu etika, penting tuh, Ci, Ci, dong. Nawang etika. Itu mana? Mangire. Madika. Sing kéto, Kir. Engké. Ini ada gamelan nih. Tadi ngaji gamelan. Gento Manik Seronggo. Seronggo Gianyar, Sanggar Gento Manik. Pesu bicara ngulah kedis sprint dia. Jani ci apa ya kergaé? Pasti nih lu kergaé. Nah. Ané besik, ané sing berubah. Apa? Pasti misi jadi itu. Pasti misi. Boleh nih. Pas. Semar peguling gamel. Ah, nah. Siap nih, Ci. Hah? Siap, yuk. Nah, rebut bungut cai. Sengkén. Nah, hakikat pada. Ini ngelah mainan tuh. Anaké. Nggih, siang isi nggih. Silep. Pagenep apa takon, Ci? Urat ci jumah maguyang, serenguang, Ci. Saru kan, Ci, bapak takon, Ci. Cangkadan ci sing dot mesti. Ya, wah aku, Bang, Ci. Aja. Ada baju ungu tuh, Ci, kada jelas ada dewa lah tuh. Aja. Amat ya, mungkin ya gedean sebenarnya tuh. Munyi Ci, ngepel apa ora, Ci? Apa sih bocah sebenarnya, tapi bayang aja sebenarnya, Ci. Apa bayang, Ci? Kebiasaan ibu gitu. Sing, ya membayangkan mong niki. Apa tuh sih gede apa? Ci sing Ci ngomong apa sih? Sing, ngono, Mak. Cerang. Oh. Ini macam-macam. Seronggo nih, coy. Oh, kan patuh. Hahaha, tuh, ya. Oh. Nah, Bang Sopir. Bang Sopir. Ragu-ragu, do ragu-ragu. Yastun ni bersama. Medabdab, medabdab, cai medabdab suka. Nah, mantap pokoknya. Cuman, Cang. Iya, yang di Gianyar segegong muda-muda, di Badung muda-muda. Cuma yang pada tua-tua. Sing tua-tua, wayah-wayah. Kebisaannya? Umurnya. Maksudnya? Paling muda 79. Wah, jelek-jelek nang nih. Jelek-jelek, ganteng-ganteng. Ganteng ya, kan? Onyo sujenan bungut. Maksudnya? Oh, ada anak kecil menengah. Wah, ternyata macam sih. Zaman. Jadi, nang misi perbantuan di Musik lagu Bali pun gitu. O, A, O, E. Itu. Zaman. Zaman, gini-gini, cari-cari itu kan. Hah? Ini musik O, A, O, E, kan. Ini, Cek. Ini bagus sudah ada, nih. Gumi cara ipinya. Gumi cara jani sampunang ilo ragu, apalagi musik gengsi. Apa musik? Sing awak. Yo, nih apa? Betén bungut ci kecuh ja dadong cang. Betén bungut ci kecuh ja dadong cang. Sesep cang buat dadong. Cicing ci. Udah dadong cang sesep ci. Kenapa orang gimana? Sesep ci orang gimana? Sing. Cium-cium kan. Keras gitu ci. Nah, coba coba sekarang. Tuh gini cara jani. Ané ci dawang ci, Bén. Ané terbaru. Ané terbaru nih. Ané engkén. Saya ajak kenal kan. Ané engkén. Lampu yang nang lo. Eh, kucit. Engkén. Ampurayang lo. Itu cuman gending lampu yang. Ngidang lendesin ilo. Ada, cik. Ampurayang lo. Ané lén, ané lén. Iya, mesti ada kita. Ané ngetren jadi itu. Siap sangkur. Saup sangkol. Hebat dawang ci. Dawang, kan? Nih, nih, nih. Pukulannya jenik, jenik. Nah, ilo lala. Uh, ah, uh, ah. Apa ya bungut cilaka? Oh, langsung siap sangkur. Papat ci magending besik sing ada bener. Nawang lagu ci. Nah, dong. Itu ada nih. Makanya mengikuti perkembangan zaman, teknologi mengikuti perkembangan zaman. Jadi cara jani kan gitu, apa-apa jani bunyi dang live streaming. Live streaming apa? Jani nalu nak melajah jani uling YouTube. YouTube. Melajah magending jani uling YouTube. YouTube. Ya pidan raga melajah magending kan ngantos sing dadong. Dadong. Dadong, dadong peman yang oyo baru ajin magending. Kan cara gending pidan kan gitu. Song kata, song lindung, pici-pici, binga-binga, belau, jupet, nanang naning, ngudiang jumah, ngilin ajin mau bulu. Oh, cang kan udah kangen gitu. Engkén. Bol ngedol, gedol, dodol, dumo, belauk, sengkol, aji, kempul, cekedut, cekedut. Gending cang. Si cekedut, cekedut. Gitu dah dojang. Begini, begini, begini. Bol ngedol, gedol, dodol, dumo, belauk, sengkol, aji, kempul, cekedut, cekedut. Ya, ci, gitu. Aduh, gimana? Bubuhan maling, miong, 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 sanggup. Nah, ngudiang miong maling, miong sing lagai. Ini apa tuh? Ini, ini, ini. Ini, ini, ini. Bubuhan maling, miong, miong, anak ijo. Nak ijo, miong maling, miong sing lagai. Nu miong idup. Nu, nu. Makanya kita nak pidan man, rerama nu pidan ngajin panak. Jani ngéngkén ko ngajin panak. Saja. Mémén né mecil apé, nanang né mecil apé, panak né mecil apé, konyang. Akhirnya sing maan komunikasi. Saja. Né menjadi bukti né cara jumah ampura nggih, ida dané sareng sami. Yang ngortang jelék, yang begini. Ibu-ibu terutama. Ampura nyén cara kurenan tiang nggih. Iki kurenan sih. Kurenan saja mémé aja berangkat meyek. Apa masalahnya dong? Gara-gara ané madan naning canang. Ya, saya, saya. Tuh bang, canang jumah. Tadi gitu. Pidan cang kéto buyut terus, uyut mémé cang jak kurenan cang. Mana yang caranya? Ceper beli. Bener, coba beli ceper. Dija beli. Di pekan. Dija beli bang mudah. Di bingkil. Di bingkil kan? Itu baca di bingkil ada tulisan melayani tinggi dan ceper murah. Ceper dong. Ceper. Ceper. Apa ceper orang dia? Cang mau beli ceper. Masalahnya sih gitu. Pidan kan zaman Covid, kurenan cang sing lagaé. Kenapa? Tiap hari dia ngatur canang dadi keadaannya nitya karma puja mayadnya tiap hari bagus. Yén masalah né pidan penglingsir cang sing tiap hari, yén pidan penglingsir cang ngatur canang kang wadi lain-lain nih. Jumah ci ngatur canang di lain. Di lain nih. Yén jumah cangé ngatur canang di pelinggih. Adi sing adi ngomong. Yén di lain nih ngatur canang bisa ulung canangé yén di pelinggih. Sing di lain nih. Di lain nih ngatur canang. Di pelinggih. Bisa jumah cang pada soleh. Dija. Di kena nih. Adi kena. Kena yang ngatur kena sing. Adi kena yang mayadnya pusing. Kena ngatur canang masa cang di lain nih. Lain. Ini kenapa nak pidan ngatur canang lain nih? Kenapa? Pang maan ngemolas lemeng kan. Ini bener nih. Iraga dadi umat Hindu pang sing berat dari naimittika karma puja. Mayadnya udah sewaktu-waktu ya. Oh. Memolas lemeng pang maan don makepit, pang maan bunga makepit. Pang sing ceria tuh. Iya. Mau ngatur canang di kena nih. Hah? Ke pura mayadnya makin baktinya aja. Iya aja. Sing kurenan aja. Menyen. Ididik aja. Uling Jawa. Sing. Maksudnya ididik? Dia nih ididik maka di pura muspa bo. Ididik bunga. Ididik kuangan. Ididik aja. Cang kan orang cik itu. Menggen. Cang si betul dikit dong sing. Cang nang isilih aja cang. Ini maksudnya. Silih aja bunga nak. Main dikit dan kasih mimi. Makanya gitu. ngatur canang, yén zaman pidan panglingsir, kenapa nak ngatur canang 15 hari, bensin panak-panak pangalung inget teng lain. Benar, benar. Pasal mémé ngatur canang, kéné ba panak mé. Nah, ngudiang ngatur canang, né lain apa jani kéné mu mémé né. Jeneng ci jamoné ci tudonan manuk ci. Pada sebanci, kejang kion jani, itu kéné mah banci lah dia. Kéto pidan. Anggala lén ngatur canang, né jani bukuran caboman gaé. Man. Sing pengidang ngatur canang tiap hari. Mémén, siapa urip? Oh, mémén. Mé ngatur canang nah, mé nah. Kada mau saut mémén, cang. Nah, lo. Sing kéto. Nggih. Yang orang nah, kalau nengké. Maksudnya? Nah, cang ada orang. Kada mau coba berpikir jani, mau merto, mau temah bisa perang dunia ketiga jani. Langsung kurang cang ngamul, yang cek langsung melaib ke kamar, cek gablek ke pintu ngap. Brak, gitu ngap. Wih, kurang cang. Ya, kurang cang bedé pintu dari korban. Cang 14 tahun cang ngukuran pensiun kurang cang ngablékang pintu. Berarti polos kan ukuran nih. Sai bedé tapi sing ngablékang pintu. Ada bisa gitu? Nah, umahé sing misi pintu. Wah, punya aja motor nih. Sing buat kan dong kurang cang. Wih, temperamen. Ini kurang cang awak aja galak. Galak saja. Oke, cara aja mengatasi. Celep ke kamar, eh. Hah? Cek aja dia kamu di sana. Celep ke kamar. Pintu ngablékang. Sing. Wih, dia. Yo langsung gablek, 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 gablek. Oke, oke, oke. Oke, oke. Oke, cicing. Masuk kamar. Hah? Saya pintu ke belakang, langsung. Gablek, gablek, gablek. Tengil, yo. Apa lagi? Sing gablek-gablek ada itu. Gablek-gablek. Dia punya aja melengah. Makanya kita goblek, kita pintu mémé cang ngabul masih saut pecanaan, adina naré langsung ke sangah berjalan. Ini. Mémé ci tu. Ini kadén ci. Kadén cang mata gedé ci. Eh, mau lihat umur 75, mémé cang misi asam urat. Oh, bukan penyakit saram surat? Saram surat. Asam urat. Asam surat. Dia tuh cik cuy aja dong, jangan. Sesep sama. Ternyata ci hobi. Makanya ngatur canang. Mémé cang ngatur canang. Yén zaman pidan ya jadi melian ngatur canang. Yén pidan ngatur canang nang nganggo so. Yén jadi ngatur canang nganggo mantro. Di jumah cang patuh. Di patuh. Pidan nganggon? Nganggon pidan so, jadi mantro. Di jumah cang pidan jadi patuh, nganggon lima ngaturan canang. Oh, lima ini jangan dipilih. Bingung cang. Cang bingung caci masih. Mencing orang ngaturan canang nganggo mantro. Maksud nih kéné. Bungut anggo gitu. Yén cang ngaturan canang nak lima anggo cang. Oh, maksud cingken dong kan. Lima bangun, apa maksudnya kéné, né di ngatur di orang gitu. Yén pidan nganggo so, jadi nganggo mantro. Yén pidan nganggo so, jadi nganggo mantro. Mantro, yén mantro, jadi om tamola panca pacara guru paduka ya nama suaha. Jadi, sing masalah. Tapi yén pidan nganggo so. Kenapa nganggo so? Karena aksara ba majalan maluan. Iya. Yé, di kala anggal nah cara nganggo mantro karena aksara ba majalan. Bisa. Apa kena ci malu? Canang. Canang, so canang, janji apa? Dupa. Dupa tapi to, aksarané ang, betarané Brahma. Oh. Kalau ada kena gede anjing. Ketis. Ketis sirahné mandirto, tirto to yé, aksarané ong, lo to betarané Wisnu. Oh. Mun kena udah anjing. Ayam. Ayam cini angin ngodo nih. Kalau angin tu warnanya putih, aksarané mang, betarané Iswara. Ang, ong, mang, Brahma, Wisnu, Iswara. Tinggal nunas dah tu betara. Oh, cedo Pakdé dajan umah cang. Inggih. Bisa pang 15 melihatnya. Oh, berarti kok setiap hari apa gini? Setiap hari itu bisa pang 15, Pak. Satu hari pang 15? Sing mungkin, nah. Sing, nah, sing anggon canang. Kenapa kok? Anggon roko. Itu roko nang meyadnya, ya? Takon yang ngejek roko apa, anggon? Api. Betara Brahma ngadeg. Kok ada gitu? Begitu brokoli aja apa? Ke bibih, eh? Nah, apa isinya? Puas. Betara Wisnu melinggih. Kok ada gitu? Sedot. Apa besu? Anus. Warnane? Putih. Itu Betara Iswara. Brahma Wisnu Iswara 35.000 bungkus. Betara 35. Roko. Lurus aja jadi bungut Cina. Makanya gitu ngatur canang. Yén mémén cang mesao nak melem. Inggih. Nyak ibu-ibu dini patuh pesingnya nak sao-sao zaman pidan nak unik. Inggih, bener. Mémén cang kéné mau mesao. Tuh, paduka Betara, jangan tuh canang tani, ring Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Coba, coba, cang di Betara umpama. Ah, coba. Tuh, paduka Betara, jangan tuh canang tani, ring Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara, ledang. Bengkeng dong. Ah, minggu aja mémén ci ke merajan, jangan kelas stroke Betara, jangan. Susah kesian. Macam kok Betara. Oh, coba, Ci, di Betara. Tuh, paduka Betara, jangan tuh canang tani, ring Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Ah, bisa kesian. Betara cangé bohong. Mengapa mau ya pas kantor canang kéné, cek kurang, cek pesulit. Misi pintu umah ci. Misi umah ci bersih. Duh, Paduka Betara tiang atur canang tadi, ring Sang Ratu Pakulun Paduka Betara. Ledang, Pakulun Paduka Betara ngicén ngerayu. Duh, Paduka Betara, icén becik, ya pas di samping mémén cekuran cang. Mau kipa omong mémén cang ngayap, srét. Sambil ngayap. Ngayap. Tuh, Pak. Sing nu kéto sané. Nggih. Melih nang. Nggih. Bolon, boy. Cang tua-tua kén manyu ring ngatur canang. Aluh ci idup nyi dini makuran, ah. Kurik nyi alis iban pénsil, dempol nyi bungut iban lipstik, cang tua-tua lén magelem, cang ring ngatur canang. Énggal cekel bangkau. Langsung medal idup orang guru. Nyampah lawan di rong telu. Kriut. Nyengkeng gitu kéné. Mau baosan. Kéngkén baosan. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di gedong masih medal. Mengkén. Langsung membuka lawang kriot, mecepur idup Betara. Suat, suat. Aduh, kal kini ya. Bismillah. Coba si lacur nih. Betara di lebon cincin kenapa? Oh, bener gitu. Sorry ye, sorry ye. Oh, yang malu. Oke. Iya, ada Betara di lebon. Oh, di lawang, di lebon, Ci. Eh. Tenang, tau. Dia di lebon tuh sing ada Betara, ané ada tuh buta. Saya mana lebo? Nih, lawang-lawang. Apit lawang. Apit lawang. Lebo tuh beteng. Lebo beteng, di antara marga aja, di antara pemedalan ya. Kan ada lebo. Ini madan lebo, makanya ada tanah kosong tuh lebo adanya. Angkala karang, angkala umah tuh adanya karang, kara, ang, kara tuh konsonan, angga aksarané. Oke, oke. Angkala di aksara karangé. Iya, karang di aksarané. Di sanggah, natah, lebo. Makanya dibagi telu, ada umah déwa, umah manusa, umah buta. Sanggah umah déwa, natah umah manusa, lebo umah buta. Eh, melian dia. Enggak. Cuma cai umah déwa, sing sanggah ada. Apa ada nih? Jeroan. Tadi jeroan nih. Déwa, déwa, ring ditu jeroan nih gitu. Makanya déwa, déwa, ring ditu sanggah ada itu. Itu Pak Déwa ada. Nah, nah. Makanya. Berarti gitu, ada masih umah. Di manusa masih misi aksara. Oh, iya, manusa aja aksara. Ini karang natah. Aw. Ini karang awak. Ya, karang awak dia aksarané. Ini telu aksarané. Apa? Ang dini. Adi ang dini. Dini masalahnya sama masalah betelah ya dini ang pokoknya. Jadi ang. Ang. Ah nih yo. Ah betén. Ini dini. Asal pesu ya betén. Ah. Oh, ah. Ah. Apa aksarané bensin? Ang ah. Dini ketemu ang kelawan ah. Oh, dini ketemu. Dini ketemu nih cakep. Mado dini. Dini mado. Yén cara bahasa Inggrisnya cook. Cook. Oh, memasak. Dimasak, makanya gabung aksara angkuk ah. Di Jawa cuma gabung aksara. Di cara kamus saya. Yang terus masak bahaya dong. Iya. Angku, angku, angku. Lah, Ci, udah bijak dong, Ci. Aksara kéto, Ci. Oh, orang ci jorok. Pang sing iraga di Bali bedik-bedik ngorang jorok. Ang, iya. Ang ngorang jorok, kuk ngorang jorok. Celak ngorang jorok gitu nyenan cibir. Tuh, kurang gitu. Celak. Jorok tau. Iya jorok nih. Ih. Gitu dong. Nih, nih, beci sinawang sastra, lali ci ke Buleleng mu ada Ratu Gedé Celak Kontong, dijo jelék. Alih di YouTube jadi Ratu Gedé Celak Kontong, dijo jorok nih. Betul, betul. Pang sing mara man masuk, mara maca kamus, tiba-tiba ngorang jorok, yén jorok berarti leluhur aku belok bilang. Nah, dijo jorok nih. Dijo. Yén suba bangun jorok, ya. Jadi bisa. Sing yén suba maju mara jorok. Jadi kita. Karena agak menjorok. Oyong malu nang umur raga nang semakin bertambah, borang cang bengong bedik nih begitu kerauh aja. Cang bengong-bengong bedik begitu nganten benci. Cang bengong-bengong bedik tuh begitu nambah ya. Apa? Nama bengong maksudnya. Aja, itu malu. Kedidian ngaba kentang. Ayo, ya, aja. Tadi kedidian ngaba kentang. Jam beli tuh. Yang mana? Nyaman. Hah? Jam beli sa. Timpalin nung ngigel di tengah. Eh. Main layar kok sakit. Eh, jadi kéné inget dong banci. Nah, bener wé. Jangan nyelimuran kena tawang cie. Tadi kena. Kamu di tawang ci gumi aja semua. Aduh. Eh, coba cek kentang tuh isi racun apa sih? Racun mesin begelak ci kentang naik. Jano. Angkala jani raga harus hati-hati. Benar. Harus waspada. Waspada. Musuh sing tawang oleh kita tekan. Cicing telah mati ulian mama. Ada madan nasi nyambo jak penyuman. Ih, Jabawati itu. hati-hati. Nggih. Yén iraga ngubuh cicing to biasa ngemang papaang iraga to bang cicingé, pang sing cicingé nglumbar ka pisaga. Makanya jani masih atu, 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 atu. Atu, atu, atu. Ini kecucuk muncul. Ah, jangan ngomong sedih, Bro. Bin beli kentang. Bin beli kentang. Aja, nak. Makanya jadi maksudnya harus hati-hati. Hati-hati. Berita jadi terima hati-hati. Iya, tuh. Iya, makanya mencelep ngaku timpal ternyata musuh. Musuh. Nah, jani bin jero ipuan totonan. Ada berita masuk di Facebook, apa namanya, di WhatsApp. Hah? Misi tulisan APK. APK apa? Dia buka. Oh, dia buka. Dia buka tuh bisa langsung data raga mesedot, kayak nomor rekening mesedot. Makanya jadi harus hati-hati. Ya. Jadi menggunakan media sosial harus hati-hati. Dia ngejang HP ngawak duur meja tanpa password. Ada gitu? Nyén buka jak kurenan nyén. Sabar tuh nasi. Oh gitu. Ketara liu misi chatting. Ih, jani to liu nak ngaé perceraian di Bali. Gitu. Apa penyebab terjadi banyak perceraian di Bali? Kenapa? Yang zaman pidan kenapa nak bedik nak cerai? Kenapa? Biar mau iya ke gedé-gedé ingat mau bang lingsir akon mau. Pidan kekerasan jauh lebih keras pidan. Tanyong ngo kaplok ngo jemang ngo penanung ngaré keplok ngo panaré keras. Tapi kenapa sih cerai? Kenapa? Karena setiap pidan ada masalah nak lingsir alih. Oh. Mémé ya keplok mémé. Anu ja bana mémé ja keplok kéné. Teka bu mémé, mai julu déh. Pidan kan ci betunang kéngkén ci nagih ja mémé. Banyak mémé ngidiang ci naluh di subahan kan ini cacak kéno aja naé. Langsung nang medem mé pedét. Di belé ci, di belé buang cerai. Buang cerai. Yén nyaman jadi lir. Iya tuh. Yén ada masalah sing mémé alih. Apa alih? Di wayan Facebook. Maksud cingkin tuh. Ditu pengen status, ané luh nge status. Cingkin tuh. Dulu kau mencintai aku, sekarang jangankan engkau menatap, apa, menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teka pemengku, ada apa itu, Ge? Kok itu sih statusnya galau banget, deh? Pasti kamu bertengkar sama suami, ya? Pengalaman bungut. Hah? Pengalaman lu bungut sih. Udah cincang tian sih, Mak, kayak gitu. Pasti kamu bertengkar sama suami, ya? Yuk, kita makan keluar, yuk. Gitu. Asal ada nak luh bemekurenan, dadi ajak makan, Man. Dadi bo makan. Iya, iya. Ini sih. Asal ada nak luh bemekurenan, dadi ajak makan, dadi bo makan. Prinsip apa tuh? Itu adanya prinsip playboy. Adi apa sih? Sekarang mau pelaku. Ada berapa sih pelakor sih? Iya, pelakor untuk wanita berebut laki orang. Si pelakor masih apa? Berebut laki orang. Makanya gitu tuh nih lo. Ada muani ngain masih status. Iya. Dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanaman pun tak ada. Teka bengeng jantung, pura-pura perhatian. Iya, udah. Wi, kasihan ya Winya ya. Coba Wi dulu nikah sama Ge. Pasti hidup Wi lebih bahagia. Cuma begitu. Iya. Lo lumayan kita coba dulu nikah sama Ge. Pasti dia seduin tiap hari. Mana gitu? Utang kurang. Dicerai kurang nih. Mana gitu ya? Tujuannya langsung semengan seduanga kopi. Oh, luwung dengan. Pengainé seduanga teh. Kadang utang dia udah luwung. Petengnya seduanga susu. Nah, tuh. Ketara mitra jog bungut kurang seduh. Makanya gitu. Mana, mana? Enggak. Ya, sebenarnya, Bu, men, Bu, ya, men, ya. Orang ketiga terus. Ada ngomong men, Bu, ya, men, ya, orang ketiga. Aduh, sepertinya ngomong orang ketiga itu disebut meng kuok, meng jantung. Contoh, contoh, Bang, contoh, contoh. Ini gini misalnya. Ini kan lo, ini lo, lo, lo. Adi liu jadi. Ini kan, Mon. Ini lo. Ini lo. Ini muani. Oh, muani. Nah, jadi lo, lo. Ini lo, dia muani. Oh, ini muani, oh. Tadi kita ni. Ini jumah ni muani, ini yang muani tadi. Ini lo, ini muani. Ketika ia ni madan nak muani lo, pasti ada. Adi beda liman ci, ajak liman ci. Lumayan masih bumpak gitu. Nah, kan dia ketika ya ada muani lo, pasti ada rasa. Rasa. Jatuh cinta, ya. Jatuh cinta. Ketika ya cinta ini mau kuat, akhirnya menyatukan diri menjadi ya di mana suami istri. Suami istri. Ketika nama kurang pasti dia yang iya kan? Iya kan? Terjadilah goncang. Goncang. Ketika terjadi goncang, yang ini sing kuat, kuat. Pecah nih. Ras. Jadi keretak rumah tangga. Ini saatnya retak, ini beteka orang ketiga. Hah? Yang dia nemuani, ya meng kuok, yang dia nalo, ya meng jatuh. Nih, mencelap jadi main. Siap. Begitu, anggo. Nih, mekuran, nah. Mekuran, nah. Jadi, iya kan? Goncangan. Hati-hati retak. Ketika retak, datanglah orang ketiga. Hah? Yang dia nemuani, ya meng kuok, yang dia nalo, ya meng jatuh. Nih, jadi mencelap, ya. Siap. Itu sih. Sengken masih. Mang contoh, nih lo, nih muani. Saling kenal, akhirnya pak, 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 adab. Anden. Ketika dalam berumah tangga, pasti terjadi Aduh, saya, ini Ketiga. Ané ngubuh méh. Aduh. Au, au, au. Pamengal. Nah, cara Jambawati, pernah wangi. Ngubuh méh Jambawati. Saya ngubuh méh. Karena ia sakit hati. Jambawati. Au, patuh dadi orang ané jani né, ia beramal jadi aliang. Aliang kan madan madu. Kan manis tuh. Suci kan? Aliang madu. Ah, madu kurang nang be alih, oh. Asal kurang rabi. Bangkit, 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 madan. Ida Sang Prabu. Sang Prabu. Amat ada madan, ada Sudarsana. Angkala jani kéné carané. Tangkil jani dari Gusti Patih. Bang sing énggal benyah jani. Baiklah. Sadu. Kéné pada lumampah. Bangsa. Jadi apa kita datang mengkéné pada sairing? Aduh, mari. Aduh, mari. Enak pada lumampah. Kaget. Apa nih? Konden menangkil begini limané tuh. Iya, bawa sing nawang etika, etika sama dia. Panggil lah. Ya. Ya, ya. Ya, ya. Oh, ini Ratu Palungguh Gusti Patih. Durus, durus. Modal Palungguh Ratu niki titiang parekan maka tiga sampun nyatos.